Malawi Today. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM ndikulupirira amalawi ambiri zulo ndinabwera ndi audio yanga imene ndinayankhula kudandaula komanso kukhumudwa kumene ifeyo ali Limpopo tinali nako. Ndinaona kuti pali anthu ena amatha kumvesa chimene tikuyankhula, komanso panali anthu ena zalephera kuti amve kuti kodi ali Limpopo akuyankhula kuti chani. Ndimafuna kuti mundimvesere pang'ono nonse amalawi amene mwakhala mukutisatira, komanso ena amene timakuonani ngati kuti tili limodzi koma mwaonesa kunena kuti ndinu mbali ya adani athu. Amalawi ife ali Limpopo nthawi zonse timanena kuti timagwirira ntchito amalawi, timagwirira ntchito chipani, koma chifukwa chonoti chipani muli anthu amene ali amalawiwo ndeti amamenyera ufulu amalawiwo ali ogawirikana chifukwa cha chikondi chawo. Ena chifukwa cha zokonda zawo, ena amakonda DPP, ena amakonda MCP, ena amakonda Ford, ena amakonda UDF, koma onsewo ndi amalawi. So tikamamenya nkhondo yathu ufulu timamenyera amalawi, no matter uli chipani chiti. Ndimafuna ndikuwuzeni nonse amene muli muzipani zosiyanasiyana, musayembekezere kunena kuti Comrade Ntanywa azibwera pano ndikumayankhula zokoma zokhazokha za chipani chathu, tikatero sikumenyera ufulu. Pamene popo ndiye kuti ineyo ndasankha kunena kuti ineyo ndine wa UDF, ndiziyankhulira wa UDF. So pano ine sine wa UDF. Ndasankha kuyankhulira DPP, ine sine wa DPP, ine ndine wa Malawi. Chifukwa ndikufuna Malawi wa DPP, Malawi wa Ford, Malawi wa UDF, Malawi wa MCP apeze ufulu. Ndichifukwa mnthawi ya MCP timayankhula kuti anthu ena aku MCP amene akuphinjika nawonso azenereka kumva nawo kukoma muulamuliro wa abale awo MCPwo, koma zimakanika ndi anthu aja anachoka mboma chifukwa chosamva. Anafika paja ponena kuti ifeyo talowa sitizachoka, koma as I'm talking right now MCP ili kunja kwa boma. Lero tili ndi boma lina limene likutchedwa DPP. Ndimafuna ndipemphe nonse ku DPP, you are there today, mukutika tomorrow you will not be there. Mawu amene sutimauzaso a MCP muli pano pamene popo lero koma nkuteka mawa mungapezekeso panya popo chifukwa cha the way you will behave kwa amalawi, osati kwa ineya koma kwa amalawi. Amalawi ndi amene amapanga chisankho, ineyo pa ine ndeka siningapange chisankho. Ngani ndiyomveka straight, ife ali Limpopo timagwirira ntchito munthu ina aliyense, ndipo zoyankhula zathu tikamayankhula timayembekeza kunena kuti wina atilipire. Si ntchito imene tinafusira, tinazipereka toka. Koma mkati mozipereka mula Malawi ochuluka kwambiri amene amatichita support, amene amatithandiza mu zinthu zina, timapempha. Amatha kunena kuti Comrade Ntanywa ndili ndi 50 land ndingakutumizireni bwanji ku Malawi, ndili ndi 100 land, ndili ndi mwakuti ku Malawi. Anthu amatha kunena ndili ndi ndalama iyi ndingapange bwanji, timawazozona kuti tithandizeni pa Airtel Money. Amatha kutitumizira kula mafuta, kuyika mgalimoto imene mwina siku limene tikuyendera kuti tipite tikafufuze ma information pena pake. Komano tinabwere pano kuzauza anthu kunena kuti tikufuna kuthokozedwa. Chisankho chitachitika, anthu ambiri anaimba matelefoni kuthokoza. Anthu amene aja sitinakakamize, ndipo pali anthu ena
amata kutokoza mu njira ina imene angate ena kutumiza madata airtime kutilimbikisa kuti ntchito yanu isabwerere mbuyo izipitirira. So ndinabwera ndikuyankhula kunena kuti pala atsogoleri ena ku chipani cha DPP amene achinga chitokozo sinapemphe koma ku DPP ku atakhala chifukwa cha umunthu wa mtsogoleri wa chipani cha DPP tiyeni tathandize anawa chifukwa ndikumva anthu ena akuziyankhulira mwina kukhala ngati ife ali mpopo tinapita ku DPP kukapempha sifo pempha zimene mulungu amatipasa zimatikwanira. Mungamve bwanji inoyo kumva kuti brother Joseph wagula trouser kumugulira brother John ne trouser wampasira Crispin kuti akampasire John komano trouser ija Crispin kuti akampasire John sana kaifikisi waitenga ndikumayivala nze ino mumve utenga onena kuti akuti anakupasa ni trouser koma trouser imene yoyo mwayilandira ayisinalandire trouser ati imene munapasidwa ndi akuti anampasira Crispin koma tikudabwa kuti Crispin akuivala trouser muli nuyo mungamve bwanji mphaso zitipempha mphaso imachoka mkati mwa mtima anthu amathokoza munjira zosiyana-siyana mphaso olo anthu akhoza kulemba pali ena anandipasa certificate inali mphaso ndinalandira mphaso ya certificate panali dzina langa la Comrade Ntanyiwa ndiye wina akatenge chimene chija moti chikafike kwa Ntanyiwa akachitenge certificate imeneja akaike nyumba mwake iyo zina lake ndi banda ndi akatenge certificate ya Ntanyiwa akaike nyumba mwake anthu obwera nyumba azifunsa onera kuti certificate ya Ntanyiwa mukupanga nayo chani nyumba muno ndi zimene akuluakulu ena DPP apanga kutenga mphaso imene munthu wina wakufuna kwabwino akuipereka kwa anyamata ali mpopo sakuipereka kwa Comrade Ntanyiwa. Comrade Ntanyiwa wangokhala mtsogoleri wa anyamata ali mpopo takuza mphaso hii we never know in a report rate yoti tike office yatu ya Limpopo we never know, no one knows ina ndi ndamva akunena zonoti ula Comrade Ntanyiwa atasiya ifyoti inayi watu wabakili TV anakuza noti ndo wa DPP ngati wabakili TV yo anaitanidwa ndikukampasa mphaso yake because anthu simukudziwa pali zinthu zina simungauzidwe ndikufuna ndikuuzeni chifukwa cha anthu ena wabakili TV yo ngati wapasidwa mphaso sitikuiziwa mphaso yake koma ngati wapasidwa mphaso wabakili TV ndingati mphaso yo imabwera kuli Limpopo chakwika ndicha ndikuwamva anthu ena hayi wabakili ndiye kuti akapasa ujeni mphaso ali Limpopo ndiye kuti nayo wabakili TV afuna mphaso nangapoti ali Limpopo mphaso yawo imene inaperekedwa limodzi ndi wabakili TV koma wabakili TV yo walandira mphaso yake kama afuna kuyankhula chiziganiza kuti chikuchitika ndichani ife ali Limpopo sinapemphe mphaso sinapemphedwa mphaso umalandira malinga ndi ntchito yako yabwino imene yapanga mphaso umalandira ngati unali pa mpikisano ndi pamene papeseka number 1 papeseka number 2 papeseka number 2 ndi timalandira mphaso ife sinapemphe mphaso olokuti mwafunsana malomba akuwuzana kuti Ntanyiwa sanabwere ndikuzapempha koma ife aini yake tinakonzera mphaso so ngati mphasoyo anayikonza imapita kwa Ntanyiwa ndi anthu anyamatawo ndiyo wopasiridwa mphaso uja waitenga wakaisiya nyumba mwake ndi matife tisadandaule ndamvatu maudi yosiyana-siyana masapota a DPP ena akunyoza hayi ife tinalemba ntchito simunatilembe ntchito
tinazilemba tokha komanso sikunena kuti timapempha ayi. Ndipo limene tinabwera m'magulu a DPP ndikunena kuti tithandizeni thandizo. Ndani amene akuchita challenge, I must give him back whatever he gave me. Tikafuna kuyankhula tiyankhula tiziona kuti tiyankhula bwanji. Mukamanena zono ndi Wabakiri Muluzi, inu Wabakiri Muluzi mmayankhulana naye. Nditakuwuzani kuti Wabakiri Muluzi is my brother, inu mumva bwanji mu mtima. Mukamafuna kuyankhula tazionani kuti kodi tiyankhule chani. Amtalika si muntu olakwa, amtalika singalo sichala, amtalika ndi muntu wachikondi, ndipo asakhala muntu wachikondi mpaka kalekale. Komano anthu amene amakupira nawo ntchito limodzi ndi amene amafuna zimulipisa mtalika. Mtalika ndi munthu wabwinobwino, asakhala wabwinobwino mpaka kale. Uthenga wanga upite kwa president a dziko la Malawi, a vice president a dziko la Malawi. Ndionena kuti mukuyeneka kusamalisa ndi anthu amene mukupira nawo ntchito, chifukwa adzatha kuononga mbiri yanu komanso mbiri ya chipani cha DPP. Ndiye ndifuna ndiyankhule kunena kuti ngati ine Comrade Mpenyo tinali pansi ndi executive ya Limpopo FM takupikisana kunena kuti tipitiriza kwatumikira Amalawi. Komanso ngati pali nduna ina ya boma imene yakonzeka kuti iziba, ndi mwina inali njira yonena kuti tasokoneze anyamata a Limpopo. Ife simtisokoneza, ife tigwira ntchito titumikira. Mmene tinagwirira ntchito mu nthawi ya MCP tigwiranso ntchito mu nthawi ino. Ndi ngati panali nduna zina zinakonzeka kunena kuti panopa tikangowasokoneza anawa anyanyale apite asakhalepo, ndikufuna ndikuzina kuti mwali pammazi. Nonse amene mwakonzekera kuti muziba zina la Peter Mutharika liipe, nonse muli m'madzi. Ineyo ndizipanga ripoti china chilichonse kwa Peter Mutharika. Ndizipanga ripoti china chilichonse kwa Peter Mutharika. Pakuti akupanga zakuti akupanga zakuti. Ena unduna wanu mukhala nawo 3 months muimisidwa ntchito. Ena mukhala nawo 5 months muimisidwa. Ena mupanga chaka unduna umenewo. Believe me, I swear before my father in graveyard. Ena unduna wanu simunjoya simupitiliza. Chifukwa chonoti munafika size chiyonena kuti ife ali Limpopo takhaulisa. Ndiye ndifuna tuone kuti pakati pa ifeyo ndino amene chale zake amene zimuvuta ndi ndani. This is Comrade Mpenyo pa Limpopo FM. Sindikubwerera mvula.
Tamvatu kunena kuti Ax Mwanga atengedwa pano pati kunyankula pano. Ax Mwanga ali mchipokosi. Ax Mwanga amene amakhala akutuma apolisi osiyana-siyana kupita kuti akamsake wabakiri TV, kupita kuti akamsake Comrade Ntanyiwa. Ax Mwanga amene amalamula kunena kuti takamunyamulani Boni Kalindo ndipo mumtenge mukampitise kumkunga. Lero iwo nda amene atengedwa nda polisi azawo. Tikunena pano Ax Mwanga ali mmanja mwa polisi. Amalawi zino nakozani zonena kuti ndikozeni kuti nkhani ya zikwanje imaenda bwanji. Amalawi zikwanje zija munthu amene amagula zikwanje anali ma Rwandanizi amenewa amenewa amagwira ntchito limodzi ndi MCP, ndipo anthu amenewa analipo okwana 15 amene amagwira ntchito ndi chipani chija cha MCP. Ndipo munthu amene amasunga zikwanje zimenezi ndifunanso ndipemphe apolisi maka aluhanga achisale ndi gulu lanu kunena kuti ngati ndikotheka tufuna mutisakireso amenewa atiuze kuti chifukwa chani amasunga zikwanje zimenezi zimasungidwa ndi azulu wanda amene amapikisana UMP ndi agangata amene aluza mpikisano wa UMP ndi agangata azulu MCP ndamene amasunga zikwanje moti amene wakuya house kwawo ndikumene kuli zikwanje kumasungidwa zikwanje ngati kuli kuthawisa ndikuti azithawisa amene tikuyankhula pano. So ambuzulu amene amapikisana ndi agangata ndamene anali wosunga zikwanje za MCP. Tikuti MCP wa amagwira ntchito ndi anthu aku Rwanda 15 amene amabweresa zikwanje mziko muno. Tonjo amalawi ndikuyankhula pano chipani chito cha Malawi Congress Party sichikugona ndi chipani cha DPP. Ndikuyankhula pano MCP yapanga video yokuza maalubino kuti aponye m'magulu akuti chipani cha DPP chayambaso kuzuza maalubino. Oti audio imene video imene amalawi tikuponyera pa social media. When I say I'm Comrade Ntanyiwa, I mean it. Taipeza audio imene aipanga amaita marihenso nkumafusana kunena kuti kodi audio tikaiponya pa social media iyenda bwino. Video imeneyo tilinayo atenga kuti maalubino nkumakhala ngati akwazuza akwapanga chipongwe. Tontefe Limpopo FM tikupasani kuti muone zimene akukonza MCP cholinga afuna aipise zina la Peter Mutharika. Mukumbukira Malawi kunena kuti kunapangidwa kafukufuku ndipo report la anthu amalubino linaikidwa pa tebulo pa achakwera koma achakwera mpaka atuluka mgoma palibe china chilichonse chimene anayankhula chokhudzana ndi malubino kuti kodi amapha malubino ndi ndani. Ndipo Boni Kalindo ananena kuti iwo akakhala mboni ya boma kuti akachule munthu amene amapha malubino. Tinaona akutengedwa Boni Kalindo kunali lero aiyambasira malubino. Kodi ndi chifukwa chani nkhani ya lubino imayamba MCP ikakhala kunja kwa boma? MCP ikakhala kunja kwa boma imabwera ndi nkhani ya maalubino, ikakhala mkati mwa boma simanena nkhani ya malubino. Kusenzoti malubinowa amaphedwa ndi MCP kufuna kuipisa chipani cha DPP nechikhawo cha kumatulo kuno akonza video yawo yoti ati aziponya. Ine chimene chikundidabwisa ndichonena kuti akuti a DPP amazuza maalubino pamene mu office ya vice president a Jenny Hans akugwira ntchito ndi alubino. Steve Kayuni atawa atamva kuti achisale wabakiri TV Limpopo FM komanso Prophet Bushiri akufuna akasumiri
pali Popo FM ndi Wabakiri TV amafuna kukasumira akayuni kuti akauze chifukwa chani ana pangira ma warrant of arrest okwana 10 amafuna akafusi apushiri amafuna akasume chifukwa cha imfa ya mwana wao. Sale amafuna akasume chifukwa chonoti ana wanalipira kupita ku skulu chifukwa kayuni anakaniza mapepa amene analofunika ndrama kuti athandize atachitira freeze ma account yawo. Ndi chigawo cha kumadzulo kuno amalawi ziwani kuti akayuni athawa mziko muno. Ndikupita kumapita kwa programu ndimafuna ndipempe aluhanga kunena kuti chonde tatifuzirani za imfa ya wa polisi Mr. Pili amene amachokera ku Nchewu amene anafera mnyumba anayasidwa munyumba kumene kusanje kumene amakwira ntchito. Officer in charge wa Nsanje Police ngani imene ikonkuza ndeti mati mutifusire ndipo Idrisa Dinyero amene tinanena kunena kuti ali ndi shuga wochuluka wamutawisa mawaya house moja. Lero mawaya house mulibe shuga ndipo amene wa Idrisa Dinyero atenga ndrama zochuluka apereka kwa akuluakulu aboma kuti apase ma contract mwamseri. This is Comrade Ntanyiwa bali Popo FM ndikateronso tikomukireso.